ס'האלט מיט די גמרא דף פ ד עמוד ב', towards the bottom, אמרו לו תקיעת שופר בגבולין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי יורי יעקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימים ברבי יעקב עליו השלום. so בערך 10 שורות פון אונטן, אמרו לו תקיעת שופר בגבולין. so אונז האבן געלערנט די מקור צו כיסוי הדם פון א כוי. א כוי איז דאך א blend פ ד עמוד ב'. א כוי איז דער ספק בהמה ספק חיה. עס חייב אין כיסוי הדם נאר אלס א ספק. איז עס דוחה יום טוב? לכאורה נישט. פון ווי האט מען עס ארויסגעלערנט? אזוי האלט רבי יוסי. דער מקור דערצו איז געווען א קל וחומר פון מילה. even though מילה איז א שטארקע מצוה, ווען ס'איז וודאי מחיוב אין מילה, ס'איז זיכער די אכטע טאג איז עס דוחה שבת, מיט דעם אלעם ווען ס'איז נאר א ספק איז עס נישט דוחה אפילו יום טוב. אויב אזוי איז זיכער כיסוי הדם וואס איז א שוואכע מצוה, ווייל ווען ס'איז וודאי איז עס נישט דוחה שבת. איז זיכער בספיקו ביי די כוי אז עס נישט דוחה זיין יום טוב. די גמרא האט געפרעגט פון תקיעת שופר, און די גמרא גייט דא פארברייטערן די קשיא פון תקיעת שופר. אמרי ליה, נחום זאגט צו רבי יוסי, תקיעת שופר בגבולין תוכיח, תקיעת שופר ראש השנה אינדרויסן פון די בית המקדש, עפ זיין א ראיה שאין ודאי דוחה שבת, אז אפילו ווען ס'איז זיכער מחיוב מן התורה, ראש השנה געפאלט אין שבת, בלאזט מען נישט שופר anywhere חוץ פון די מקדש. נאר גראדע די רמב ם האלט אז מקדש מיינט נישט דווקא די בית המקדש, נאר anywhere אין אלט שטאט איז considered מקדש וואלט מען געבלאזן אין שבת, לכאורה לויט די רמב ם וואלט מען געשאקלט לולב אין די ערשטע טאג אין whatever, וואלט מען געשאקלט לולב אין בית המקדש אפילו שבת און געבלאזן שופר אין מקדש אפילו אין ירושלים אפילו אין אלט שטאט. ער האלט אז מקדש מיינט ירושלים. אלט שטאט ירושלים איז ספיקא דוחה יום טוב, אבער טאמער ראש השנה איז אויסגעפאלן any פון די אנדערע טעג פון די וואך, גייט מען יא בלאזן אפילו ביי א ספק. אויב אזוי, די זעלבע זאך ביי כיסוי הדם, even though מ'איז נישט מכסה שבת אפילו ווען ס'איז וודאי, אפילו ביי א חיה ועוף ווען ס'איז וודאי, קען זיין יום טוב גייט מען יא צודעקן אפילו ביי א כוי, even though מ'איז נאר מחיוב מספק. פרעגט די גמרא מאי ספיקא, ווען דו רעדסט וועגן די ספק פון תקיעת שופר, וויאזוי רעדט מען דא? אילימא ספק חול ספק יום טוב ביי א פאל ווען ס'איז דא צוויי טעג ראש השנה, right פארוואס ס'דא צוויי טעג ראש השנה איז דא א ספק, קען זיין ס'איז די ריכטיגע טאג קען זיין נישט, ס'איז א ספק ווען האט מען מקדש געווען, בית דין האט מקדש געווען די חודש, קומט אויס מען בלאזט איינע פון די צוויי טעג נאר אלץ א ספק, אויב אזוי זאגט די תנא די ספק חיוב מצוות תקיעת שופר איז דוחה די איסור פון תקיעה ביום טוב און מען גייט בלאזן ביידע טעג, השתא ודאי יום טוב דחיא, אויב ביי תקיעת שופר ווען ס'איז ודאי, ווען ס'איז זיכער יום טוב, האט די תורה געזאגט מען דארף בלאזן די ערשטע טאג פון ראש השנה, אויב אזוי ספק יום טוב ספק חול מיבעיא דארף מען דען זאגן ווען ס'איז א ספק טאמער ס'איז יום טוב דארף מען זיכער לכאורה בלאזן, איז וואס איז די ראיה אז א ספק חיוב כיסוי הדם זאל דוחה זיין ודאי יום טוב? פ"ה עמוד א', זאגט די גמרא ווען די חכמים האבן געענטפערט צו רבי יוסי, תקיעת שופר בגבולין תוכיח די ספיקא איז דוחה יום טוב, מיינט מען טאקע א יום טוב וודאי, ווען מען ווייסט וועלכע טאג ס'איז פון ראש השנה. למשל, די עדים זענען געקומען עדות זאגן זיי האבן געזען די לבנה, זיי ווייסן exactly ווען די ערשטע טעג פון ראש השנה איז, בית דין האט מקדש געווען על פיהם. אדער אפילו ווען ס'איז נישט געווען קיין עדים, און by default טאמער זענען נישט געקומען קיין עדים די ערשטע טאג, accept מען די צווייטע טאג. אלא ספק איש ספק אשה, מ'וועט רעדן אז ס'איז געווען א ספק איש ספק אשה, און ממילא מיט דעם אלעם, לאמיר זאגן א טומטום אדער א אנדרוגינוס, וואס זיי זענען נישט מחיוב אין תקיעת שופר נאר מספק, מיט דעם אלעם גייט מען בלאזן פאר זיי שופר. so די טאג איז זיכער יום טוב. די מצוה איז א ספק אויב מ'איז מחיוב אדער נישט. similar צו וואס אונז האבן געלערנט לגבי מילה און לגבי כיסוי הדם ביי א כוי. יעצט תקיעת שופר אין יום טוב שלא במקום מצוה איז אסור אלץ א שבות. מיט דעם אלעם האט די תורה עס מתיר געווען פאר טומטום און אנדרוגינוס אז מ'מעג בלאזן. זעהן מיר פון דעם אז א ספק חיוב תקיעת שופר איז דוחה א איסור ודאי של דבריהם א דרבנן'דיגע איסור אין יום טוב. איז די פירכא אונז זעהן מיט תקיעת שופר וואס איז זיכער ווען ס'איז ודאי איז נישט דוחה שבת. עם כל זאת לגבי יום טוב, אפילו א ספק גייט דוחה זיין יום טוב, אויב אזוי קען זיין הוא הדין לגבי כיסוי הדם, even though ביי א ודאי גייט עס נישט דוחה זיין שבת, קען זיין לגבי יום טוב וועט עס דוחה זיין אפילו אויף א ספק, למשל ביי א כוי. פארוואס האט רבי יוסי נישט מקבל געווען די ווערטער ורבי יוסי לטעמי'? דאמר רבי יוסי זאגט, אשה ודאית, אפילו איינער וואס ווייסט זיכער זי איז א פרוי, ס'איז נישט בכלל דא קיין ספק טאמער איז מחיוב אדער נישט, מיט דעם אלעם נמי תקער מעג מען אויך בלאזן פאר איר אין יום טוב און ס'הייסט נישט קיין חילול יום טוב. אויב אזוי א ספק אישה ספק איש איז מען אויך מחיוב צו בלאזן מספק. די כוי טאמער ס'איז א בהמה איז עס אסור צוצודעקן די בלוט, אויב אזוי קען זיין מ'גייט נישט קענען מחלל שבת זיין מחלל יום טוב זיין צוצודעקן די בלוט מספק, ווייל ס'איז אנדערש ווי ביי תקיעת שופר, תקיעת שופר even though ס'איז א מצוות עשה שהזמן גרמא אבער אויב מ'וויל מעג מען בלאזן פאר זיי, וועט עס זיין זייער אנדערש ווי צודעקן די בלוט וואס אויב ס'איז א בהמה איז אסור צו בלאזן פאר זיי. ווי זעהט מען א similar זאך? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין פסוק דבר אל בני ישראל אדם כי יקריב מכם קרבן לה', שטייט ווייטער אין פסוק וסמך ידו על ראש העולה, דרש'ן איך בני ישראל סומכין, דווקא די זכרים. איז מחיוב צו מאכן סמיכה, ולא בנות ישראל סומכות, אבער ווען עס קומט צו די טעכטער, ווען א פרוי ברענגט א קרבן, איז אסור צו ברענגען א קרבן, ווייל מען דארף דאך ארויפלייגן כל כוחו, ער לייגט ארויף ביידע הענט און מען לענט זיך אן אויף די body, קומט אויס די סמיכה, טאמער עס איז נישט קיין מצוה, איז א עבודה וואס איז אסור. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים נשים סומכות רשות אויב זיי ווילן מעגן זיי מאכן סמיכה, זיי מוזן נישט, אבער אויב זיי ווילן הייסט עס okay, ס'הייסט נישט קיין עבודה שלא לצורך. אויב אזוי גיי איך זאגן אז זיי האבן רשות צו בלאזן שופר ראש השנה, even though זיי זענען נישט מחיוב, ס'הייסט נישט קיין חילול יום טוב. so לויט דעם גייט אויסקומען אז נשים סומכות רשות איז הוא הדין אלע מצוות עשה שהזמן גרמא מעגן פרויען טון. זיי מילא קענען זיי זיצן אין די סוכה, זיי מעגן שאקלען לולב, איז נישט קיין פראבלעם אלס מוקצה, און זיי מעגן אויכעט אנטון טלית און תפילין אויב מ'נעמט אן אז מצוות עשה שהזמן גרמא און זיי ווילן דווקא אזוי טון. אבער די פראבלעם מיט תפילין איז אז ס'דא א תוספות אין עירובין, דף צדיק ו' עמוד א', היות תפילין דארף האבן א גוף נקי, נשים קענען זיך נישט מזהר זיין, קענען נישט זיין careful מיט דעם אזוי ווייט, ממילא האט מען מקפיד געווען זיי זאלן נישט אנטון. אז even though די וועלט זאגט אז די טעכטער פון רשי זענען געגאנגען טלית און תפילין, ס'איז נישטא קיין שום מקור צו דעם, האב אפילו געטשעקט אויף פלעצער ווי מ'טשעקט, it's a myth, there is no official פלאץ וואס שטייט אז רשי'ס טעכטער האבן דאס געטון, איך האב נישט געטשעקט Snopes, אבער איך האב געטשעקט אנדערע פלעצער וואס זענען pretty updated, און קיין, ס'נישטא קיין שום פלאץ וואס שטייט א מקורות'דיגע פלאץ אז רשי'ס טעכטער זענען געגאנגען תפילין. אמר רבינא, ולמאי דקאמרי רבנן, לויט די חכמים וואס זאגן אז א פרוי טאר נישט בלאזן קיין שופר אין ראש השנה, און מיט דעם אלעם מיט הינטן און אנדרוגינוס גייט מען יא בלאזן, נמי אית ליה פירכא קען איך אויך אפפרעגן די ראיה פון דעם וואס דו ברענגסט אז מען דארף מען זאל צודעקן די בלוט פון די כוי אין יום טוב, ווייל מה דתקיעת שופר שכן ודאי דוחה שבת במקדש, אין די בית המקדש כאטשיג, טאמער ס'איז שבת און ס'איז זיכער יום טוב גייט מען דארפן בלאזן שופר, אויב אזוי איז די ספק דוחה יום טוב אפילו בגבולין. אבער תאמר בכיסוי דליתא כלל, ווען מ'רעדט וועגן כיסוי הדם איז נישטא קיין שום פלאץ וואס זאל דוחה זיין שבת ממילא איז די ספק נישט דוחה יום טוב, קומט אויס די פירכא פון תקיעת שופר איז נישט קיין גוטע פירכא. אויף דעם השיב רבי אלעזר הקפר בריבא האט דער גרויסער רבי אלעזר הקפר געזאגט, מה למילה, כ'וועל דיך ווייזן ס'איז נישט קיין ראיה פון מצוות מילה ווייל מ'זעט אז די ספק איז נישט דוחה יום טוב, שכן כ'זע א אנדערע קולא וואס אפילו ודאי אינה נוהגת בלילה ימים טובים, די מצוות מילה טוט מען נישט אפילו יום טוב ביי, מאכט נישט קיין ברית יום טוב ביינאכט, so אויב האט מען משא כ כיסוי הדם וואס אפילו ביינאכט פון יום טוב אויב האט מען גע'שחט'ן א כוי ביינאכט פון יום טוב גייט מען צודעקן די בלוט, אויב אזוי קען איך זאגן אז די ספק למשל כיסוי הדם פון די כוי זאל אויך דוחה זיין יום טוב, so די גמרא האקט אריין אז ס'זאגט מילה איז נישט דוחה די נאכט פון יום טוב, ולילה יום טוב הוא דלא נהגא בשאר לילה נהגא, א רעגולער נאכט גייט עס יא און sounds אזוי ווי יום טוב נישט, א רעגולער טאג יא, אבער די תורה זאגט וביום השמיני ימול בשר ערלתו, יום השמיני מיינט דווקא בייטאג און נישט ביינאכט, אלא נאר וואס דען, רב אלעזר הקפר האט געמיינט צו זאגן מעלה מילה, מצוות מילה נישט די ספק דוחה יום טוב, שכן, ס'דא נאך א קולא, אינה נוהגת בלילות כבימים, ס'גייט נישט אן ביינאכט, אפילו ודאי גייט נישט אן ביינאכט, נישט דווקא יום טוב, אין דזשענעראל, א ספק גייט נישט אן, איך מיין מען מאכט נישט קיין מילה ביינאכט, תאמר בכיסוי שנוהג בלילות כבימים, אויב אזוי, היות כיסוי גייט יא אן בייטאג און ביינאכט, איז עס בכלל נישט דומה צו מילה און די ספק אזוי ווי די כיסוי דם הכוי קען זיין איז יא דוחה יום טוב. אמר רב אבא, האט רב אבא געזאגט, האט אויסגעפירט זע דאס וואס רבי יוסי האט געזאגט, אחד מהדברים, אחד מן הדברים, דאס איז איינע פון די זאכן שאמר רבי חייא וואס רבי חייא האט געזאגט אויף דעם, אין לי עליהם תשובה, ס'איז א קל וחומר וואס איך קען נישט אפפרעגן, אבער והשיב רבי אלעזר הקפר בריבא תשובה, even though רבי אלעזר הקפר האט יא געהאט א תירוץ, רבי חייא האלט אז די תירוץ פון רבי אלעזר הקפר איז נישט קיין צורא דפירכא. אבער די דין פון מילה אז ס'גייט נישט אן ביינאכט אזוי ווי בייטאג, דאס איז וודאי ביי מילה בזמנה, אין other words, די קינד ווערט געבוירן, גייט אדורך 8 טעג, גייט מען נישט מאכן די ברית די אכטע נאכט, נאר מען ווארט פאר די אכטע טאג. אבער ס'דא א שמועס אין יבמות דף עיין בית, אויב מילה שלא בזמנו, once it's suspended, ס'איז נישט די ריכטיגע צייט, ס'איז שוין אדורך די אכטע טאג, טאמער קענסט עס מקיים זיין ביינאכט אדער נישט. ס'איז זיכער די official טאג דארף מען עס טון בייטאג. איז א פראבלעם מיט day and night, אדער איז א פראבלעם אז פאר די אכטע טאג איז נאכנישט די ריכטיגע צייט? להלכה נעמט מען אן אז קיינמאל נישט, מען מאכט נישט קיין ברית ביינאכט איז no such thing. וואס דו ווייסט היינט הלכה למעשה, אונז האלט מען דא פאר די הלכה למעשה, דו רעדסט שוין אלס א דיין, bottom line, אונז רעדן מיר וויאזוי ביסטו צוגעקומען צו די פסק. יא. נאו, ס'איז תלוי אין א תוספות אין מסכת קידושין דף כט עמוד א', שטייט דארטן צוויי שיטות, ביי מילה שלא בזמנה טאמער ס'גייט אן דווקא ביום אדער אפילו ביינאכט, און ס'איז תלוי טאמער כ'קוק אן אלס א מצוות עשה שהזמן גרמא אדער נישט. איז מילה א מצוות עשה שהזמן גרמא אדער נישט? טאמער מילה שלא בזמנו גייט אן סיי בייטאג סיי ביינאכט, קומט אויס די ערשטע 8 טעג איז פשוט נאכנישט געווען די ריכטיגע צייט. once you got into the proper מצוה zone, איז שוין געווארן מחיוב, גייט עס אן אן קיין הפסק אפילו ביינאכט. אויב אזוי איז א מצוות עשה שאין הזמן גרמא. Right? אויב ס'גייט אן ביינאכט איז נישט קיין מצוות עשה שהזמן גרמא. So אויב אזוי, העט א פרוי זיין מחיוב צו מל'ן אירע קינדער אויב איר מאן איז נישט available. לאמיר זאגן די מאן איז נפטר געווארן. העט די פרוי זיין מחיוב, מ'קען נישט זאגן מצוות עשה שהזמן, ס'נישט קיין מצוות עשה שהזמן גרמא. Once ס'איז שלא בזמנו, איז עס שוין continuous א גאנצע צייט איז מען מחיוב. אבער אויב עס גייט אן בייטאג אפילו שלא בזמנו, איז א מצוות עשה שהזמן גרמא דווקא בייטאג און נישט ביינאכט. איז די פרוי complete, זי האט נישט די obligation פון מל'ן אירע קינדער, קען זיין ס'באלאנגט אויף די ציבור, קען זיין אויף די די בית דין, whatever it should be. די למעשה ברענגט די גמרא א מיעוט, שטייט ביי אברהם אבינו ביי מצוות מילה, כאשר ציוה אותו אלוקים, אותו ולא אותה, נישט די פרוי, פרויען זענען נישט מצווה אויף מצוות מילה. ווייל די מנחת חינוך ברענגט א געוואלדיגע כאפ, א נפקא מינה, ווי ס'וועט זיין א חילוק לגבי די צוויי וועגן פון די שאלה. ס'איז דא א דעה אז די בני קטורה, די טעכט, די קינדער וואס זענען געבוירן געווארן פון, פון, נו, פון ישמעאל'ס מאמע, פון, ני, נו, I'm blank, I'm sorry. הגר. הגר, thank you, נאך א מזל ביסטו. הגר, אז אירע קינדער זענען אויך מחיוב אין מילה. אבער די מיעוט פון אותו איז נאר נוגע פאר אברהם, יצחק און יעקב, און נישט, בני אברהם, יצחק און יעקב, און נישט פאר די בנות בני קטורה. אויב אזוי, לויט די שיטה וואס האלט אז מילה איז נישט קיין מצוות עשה שהזמן גרמא, ווייל ס'איז נישט ס'גייט אפילו ביינאכט, נאר ס'איז דא א מיעוט אז ס'גייט נישט בייטאג, די נשים פון בני קטורה זענען מחיוב צו מל'ן די קינדער. זיי זענען נישט נתמעט געווארן פון אותו און נישט אותה. גייט אויסקומען די בנות קטורה, זייערע קינדער דארף מען מל'ן, דארפן די פרויען responsible צו מל'ן די קינדער, מה שאין כן א אידישע פרוי איז נישט responsible פאר איר קינדער'ס ברית. ס'איז אן אינטערעסאנטע כאפ ווי די אראבער העט זיין פרומער מיט דין תורה ווי די בנות ישראל. יעקב מילער האט געזאגט וואס לי ישמעאל יחיה בני לי לי ישמעאל יחיה לי בני לי ישמעאל יחיה בני, ניין נישט אזוי שטייט א פסוק? הלוואי זאל נאר וועלן לעבן ער זאל זיך נישט אויפבלאזן, אברהם אבינו האט שוין געבעטן הלוואי זאל נאר וועלן לעבן, יא וואס זאגסטו? But this this מיעוט, איך מיין you could קען טענה'ן אויף די מיעוט, that was the case there, די אייבערשטער האט באפוילן אברהם, it's not the. Everything איז קשיא צו, everything איז גע based, מצוות מילה איז גע based אויף אברהם אבינו, ניין? דאס איז די רבי, דאס איז די מורה דרך ווי אזוי מען לערנט זיך דינען א ברית מילה, קומט אלץ פון אברהם אבינו. אבער ס'דא א מיעוט פון אותו. Okay. און וועגן מילה. Okay, איינער וואס האט גע'שחט'ן א שחיטה וואס איז נישט מתיר די פלייש, א שחיטה שאינה ראויה, איז מחיוב אין כיסוי הדם אדער נישט? א non-qualified שחיטה, איז דא כיסוי הדם אדער נישט? ס'איז די הייליגע משנה. א שוחט, איינער וואס שעכט א חיה אדער א פייגל, ונמצאת טריפה, ס'איז געווארן א טריפה, מען קען נישט עסן די פלייש. אדער והשוחט לעבודה זרה, איינער שעכט פאר עבודה זרה, אויב אזוי איז אסור בהנאה, ס'איז תקרובת עבודה זרה. והשוחט חולין בפנים, ער שעכט חולין אין די בית המקדש, אסור בהנאה. וקדשים בחוץ, ער שעכט קדשים אינדרויסן פון די עזרה, חייב העוף הנסקלים, לאמיר זאגן ס'האט געטון א גרויסע עבירה, ס'האט געהארגעט א מענטש, so מ'גייט הרג'נען די בהמה, לאמיר זאגן א אדלער האט אנגעכאפט, נישט א בהמה, א חי, לאמיר זאגן די אדלער האט אנגעכאפט א מענטש and dropped him from a mountain, אויב אזוי דארף מען הרג'נען די פייגל, איז ר' מאיר מחייב, ר' מאיר איז מחייב די כיסוי הדם, ווייל אויב זיי וואלטן, ווייל למעשה זענען זיי געשאכטן געווארן כראוי, even though ס'איז אסור בהנאה, ס'איז נישט ראוי לאכילה, אבער ס'איז געשאכטן געווארן כראוי, was done the proper steps פון שחיטה, איז דא כיסוי הדם. וחכמים פוטרין, פארוואס? ווייל ס'איז א שחיטה שאינה ראויה, ס'איז נישט מתיר קיין פלייש צו עסן, הייסט עס נישט קיין שחיטה, ס'איז פטור פון כיסוי הדם. די פסוק זאגט אשר יצא ציד אשר יאכל, וואס מ'גייט עסן, דעמאלטס ושפך את דמו וכסהו בעפר, מה שאין כן די וואס מ'קען נישט עסן, איז נישט מחיוב אין כיסוי הדם. השוחט ונתנבלה בידו, איינער האט געשחט'ן א פייגל אדער א חיה, שלא מדעתו איז עס געווארן א נבילה, in other words he tried to do everything according to code, somehow something happened, און מען דארף עס נישט, כל שכן טאמער עס איז געווען מדעת, אדער למשל מדעת, הנוחר, איינער וואס רייסט אויס פון די נאז לעכער ביז די ביז די chest, והמעקר, ער רייסט אויס די סימנים, פטור מלכסות דארף עס נישט צודעקן ווייל דאס הייסט נישט קיין שחיטה. Now, ס'שטייט אין די תורה, ושור או שה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. די פסוק לערנט אונז מ'טאר נישט שעכטן די מאמע מיטן קינד אויף איין טאג יא, אותו ואת בנו. טאמער האסטו עובר געווען, איז דער שוחט, דער צווייטער שוחט, דער צווייטער whoever געשחט'ן צווייט, גייט באקומען מלקות. חוץ דעם האבן מיר געלערנט דף פ"א עמוד ב', א similar משנה צו אונזער משנה, אז איינער שעכט אותו ואת בנו ביום אחד, און איינער פון זיי איז געווען א טרייפער, אדער דער שעכט איינער פון זיי פאר עבודה זרה, און דערנאך קומט זיין חבר שעכט דער צווייטער, דער וואס שעכט די שור הנסקל, רבי שמעון פטר'ט פון מלקות, רבי די חכמים זענען מחייב. So רבי שמעון האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה, און ממילא איז מען עובר אויף דעם אותו ואת בנו. רבי שמעון האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה, און ממילא איז מען נישט עובר אויף אותו ואת בנו, I'm sorry, yes. Since ס'הייסט נישט קיין שחיטה, אויב אזוי איז נישטא די איסור פון אותו ואת בנו. ווייל די חכמים האלטן אז ס'הייסט א שחיטה. קומט אויס רבי שמעון האלט אין די משנה אויבן שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה. דאס שטימט זייער גוט צו די חכמים אין אונזער משנה וואס האלטן אזוי לגבי כיסוי הדם. ר' מאיר האלט אין אונזער משנה אז שחיטה שאינה ראויה הייסט שחיטה, שטימט זייער גוט לויט די חכמים אין די אויבערשטע משנה לגבי אותו ואת בנו. נאר פארוואס האט אונזער משנה געלערנט ר' שמעון בשם חכמים, און די פריערדיגע משנה לגבי אותו ואת בנו האט געלערנט ר' מאיר בשם חכמים? So אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ראה רבי, רבי האט געפאלן די בעל מסדר משניות, דבריו של ר' מאיר וואס האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט יא א גוטע שחיטה, באותו ואת בנו, לגבי די דין פון אותו ואת בנו, איז שנאוי בלשון חכמים ממילא since he approved it האט געזאגט אזוי איז הלכה למעשה, אזוי האלטן די חכמים אונז גייען מיר גיין מיט די פסק. איז דער רבי שמעון, ער האלט אזוי ווי רבי שמעון אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה בכיסוי הדם, איז שנאוי בלשון חכמים, כדי צו ווייזן אזוי איז די הלכה. מאי טעמא דרבי מאיר וואס האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט א שחיטה באותו ואת בנו? אמר רבי יהושע בן לוי, ווייל גמר לערנט ארויס אותו ואת בנו פון א גזירה שווה, שחיטה שחיטה משחיטה חוץ. ביי אותו ואת בנו שטייט לא תשחטו ביום אחד, לגבי שעכטן קרבנות אינדרויסן פון די עזרה שטייט איש איש אשר ישחט שור ואל פתח אוהל מועד לא יביאו להקריב קרבן לה' ונכרתה האשה ההיא מכך ההיקש מה התם ביי שחיטה חוץ שחיטה שאינה ראויה ווייל ס'איז אינדרויסן פון די עזרה ס'איז אסור בהנאה שמה שחיטה די תורה רופט עס אן א שחיטה אויף אזוי ווייט מ'איז חייב כרת אף הכא אזוי אויך ביי אותו ואת בנו נמי שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה ממילא גייט מען זיין חייב מלקות so א גזירה שווה מ'איז מחיוב even though ס'איז נישט קיין qualified שחיטה. רבי שמעון מאי טעמא, פארוואס האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה לגבי אותו ואת בנו? אמר רבי מני בר פטיש, גמר, ער לערנט ארויס פון אותו ואת בנו פון א גזירה שווה, מטבוח טבח והכן, מען ווייסט יוסף האט געהייסן די די משרתים זאלן צוגרייטן דארטן א proper שחיטה, מה להלן שחיטה ראויה, ווייל שטייט אין פסוק כי איתי יאכלו האנשים בצהריים, so יוסף האט געזאגט פאר די חברה, טבוח טבח, ווייז פאר די ברידער אז עס שעכטס כשר'ערהייט, זיי זאלן פילן comfortable צו עסן צוזאמען מיט אונז, עס איז געווען א qualified שחיטה. אף כאן ביי אותו ואת בנו איז אויך שחיטה ראויה א qualified שחיטה. ר' מאיר נמי ליגמר מטבוח, פארוואס לערנט עס נישט ארויס פון די טבוח פון א גזירה שווה פון יוסף און די ברידער, אזוי ווי רבי שמעון האט גע'דרש'נט אז א שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה? זאגט די גמרא ווייל ר' מאיר האלט דנין שחיטה משחיטה פון א qualified לשון די זעלבע ווערטער ביי ביידע, מה אין דנין שחיטה מטביחה even אויב ביידע מיינען די זעלבע זאך, שחיטה און טביחה מיינען די זעלבע זאך, אבער טאמער האב איך א choice וועל איך בעסער גיין צו copy paste שחיטה שחיטה. וועט די גמרא מאי נפקא מינה וואס איז די פראבלעם צווישן שחיטה און טביחה, כ'וועל דיך ווייזן אפילו ווען ס'נישט די זעלבע ווערטער as long as די definition איז די זעלבע גייט מען קענען ארויסלערנען א ריכטיגע גזירה שווה. ותנא דבי רבי ישמעאל, מ'רעדט דארטן וועגן די נגעים וואס זענען געקומען אויף די הייזער, ושב הכהן ביום השביעי, דער כהן גייט צוריק קומען די זיבעטע טאג נאכדעם וואס מ'האט פארשפארט די הויז, און ער וועט זען די נגע ס'האט זיך פארשפרייט. נאכדעם וואס מ'האט פארשפארט די הויז די צווייטע מאל שטייט ובא הכהן וראה והנה פשה הנגע. זו היא שיבה זו היא ביאה ביידע זענען די זעלבע זאך שיבה ביאה שב בא ביידע די זעלבע זאך, לערן איך ארויס א גזירה שווה, און די laws פון דא apply ט צו די laws פון די צווייטע, so זעסטו ביי א גזירה שווה אפילו ס'איז נישט די זעלבע ווערטער גייט מען נישט דרש'נען, אויב אזוי פארוואס לויט ר' מאיר קען איך נישט דרש'נען שחיטה וטביחה ווייל ס'איז נישט די זעלבע ווערטער, who cares, ביידע מיינען די זעלבע זאך, it should work. זאגט מיר הני מילי, ווען זאג איך אז אפילו ס'איז נישט די זעלבע ווערטער גייט מען עס count ן כאילו ס'איז די זעלבע, היכא דליכא דדמי ליה, you have nothing closer, that's the closest you can get, גייט מען גיין מיט דעם, אבל איכא דדמי ליה, טאמער ס'דא א copy paste די זעלבע ווארט ממש, אזוי ווי ואותו ואת בנו, אזוי ווי שחיטה החוץ, מדדמי ליה אפילו גיי איך עס compare ן צו דעם וואס זענען מער צוגעגליכן, נישט צו די צוויי פרעמדע even though זיי מיינען די זעלבע וועג. די זעלבע זאך, אזוי ווי חכמי חלם האבן געזאגט במקום שאין איש איז הערינג אויך א פיש, אבער ס'איז פשוט במקום שיש salmon איז הערינג נישט קיין פיש, יא? טאמער האסטו די ריכטיגע סחורה איז זיכער אפילו זיי גייען מודה זיין, so טאמער האסטו א copy paste זאל איך גיין מיט יענעם מהלך. ביי די פרשה פון שמע ישראל, די וואך אין די פרשה שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, זאגט דער הייליגער אור החיים הקדוש, פארוואס האט דער פסוק נישט געזאגט simple שמע ישראל ה' אלקינו אחד? פארוואס דארף מען שרייבן נאכאמאל, וואס האט די תורה געשריבן נאכאמאל השם? זאגט דער אור החיים הקדוש, טאמער וואלט מען אזוי געשריבן, וואלט געווען גע sound ט אז די reason פארוואס אונז דארף מען אויסהערן די קול השם, איז נאר ווייל ס'איז נישטא קיין צווייטע גאט, ס'איז נישטא קיין צווייטע אלוהים, און ממילא ס'איז נישטא עפעס אנדערש דארף מען פאלגן וואס דער אייבערשטער האט געהייסן. אזוי ווי א עבד מען פרעגט אים פארוואס אנטלויפסטו נישט, זאגט ער איך האב נישט וואו צו גיין ממילא I'm stuck here anyway. אבער די אהבה פון אונז towards די אייבערשטער איז אינגאנצן נישט אזוי, די אהבה איז פשוט ווייל אונז האבן ליב די אייבערשטער, ס'איז די בעסטע וואס איז שייך, ער טוט נאר די בעסטע פאר אונז. בדרך אגב, חוץ פון דעם זאלסטו וויסן ער איז אחד יחיד ומיוחד, ס'איז נישטא עפעס אנדערש. ממילא צעטיילט מען כאילו די פסוק אין צוויי parts. Number one, השם אלוקינו, די reason וואס אונז דינען די אייבערשטער איז, ער איז אונזער גאט, ער איז די בעסטע וואס איז דא. חוץ פון דעם איז ער השם אחד איז ער דער איינציגסטער פון ביידע שטייט איבער צוויי מאל די ווארט השם. similar שטייט אין פרשת יתרו, והייתם לי סגולה מכל העמים כי לי כל הארץ. so איינער וואס ווייסט נישט קען זיך טועה זיין זאגן פארוואס האט דער אייבערשטער אונז גע choose ט, ווייל ער האט נישט איינער אנדערש וועם צו נעמען, נאר דאס ווייזט נישט קיין גרויסע מדריגה פון ליבשאפט. ער האט נישט קיין choice, ער האט נישט עפעס אנדערש, בלית ברירה האט ער אונז אננעמען. זאגט דער פסוק כי לי כל הארץ, איך האב די גאנצע וועלט, און מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער נאר גע choose ט אין כלל ישראל, דאס ווייזט שוין א מורא'דיגע מדריגה פון אהבה. ווי די גמרא talks about this idea a lot, אז עס איז השם אלוקינו. יא, די אייבערשטער באשאפן די גאנצע וועלט, but מען זאל וויסן אז ער איז אונזער גאט. אלעס איז אונטער זיין השגחה, so we're not just part of the rest of the mix, he is us. Exclusive. אויכעט. טפל ניגון. יא, רבי שמעון נמי, ליגמר משחיטה חוץ, פארוואס לערנט עס נישט ארויס פון אותו ואת בנו א גזירה שווה פון שחיטה וואס שטייט ביי שחיטה חוץ, וואס די ווערטער זענען די זעלבע אזוי ווי ר' מאיר געזאגט, פארוואס לערנט עס ארויס פון א פלאץ וואס איז נישט אזוי די זעלבע ווערטער? זאגט גמרא דנין חולין מחולין, ער האלט אז דער אותו ואת בנו וואס שטייט ביי חולין, און ממילא גיי איך עס ארויסלערנען אויף א גזירה שווה פון נאך א פלאץ וטבוח טבח והכן וואס איז אויך געווען יוסף הצדיק מיט די ברידערס, נישט קיין קדשים, אין דנין חולין מקדשים, אותו ואת בנו שטייט דארטן פון שחיטה חוץ, איז נישט צוויי אנדערע levels, איינס איז חולין איינס איז קדשים האט מען נישט געוואלט ארויסלערנען. ר' מאיר וואס גייט ענטפערן וועגן די פראבלעם פון קדשים versus חולין, אטו אותו ואת בנו בקדשים מי לא נהיג, די זעלבע איסור וואס האבן געלערנט גייט אויך אן ביי אפילו ביי קדשים אויך, so די אותו ואת בנו קען אנגיין ביי חולין און קען אנגיין ביי קדשים, אויב אזוי גיי איך עס ארויסלערנען פון א גזירה שוה פון שחיטה חוץ, אז שחיטה שאינה ראויה הייסט שחיטה. פירט אויס די גמרא, היינו דקאמר רב חייא, דאס וואס רב חייא האט געזאגט אנהייב פון די סוגיא, ראה רבי דבריו של ר' מאיר, אז ער האלט אז שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה באותו ואת בנו, איז שנוהו בלשון חכמים כדי צו ווייזן אז אזוי פסק'ט מען, נעמט אן אזוי להלכה למעשה. okay, so אונז פארשטייען מיר שוין די טעם המחלוקת צווישן ר' מאיר און ר' שמעון לגבי אותו ואת בנו, און פארוואס רבי האט גע'פסק'נט אזוי ווי ר' מאיר. now לאמיר גיין צו די מחלוקת פון כיסוי הדם. פארוואס האט רבי גע'פסק'נט אזוי ווי ר' שמעון? so מאי טעמא דר' מאיר וואס האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט א שחיטה בכיסוי הדם? אמר רבי שמעון בן לקיש ווייל גמר שפיכה שפיכה משחיטה חוץ. ער לערנט ארויס שפיכה שפיכה וואס שטייט ביי שחיטה חוץ, ביי כיסוי הדם שטייט ושפך את דמו וכסהו בעפר, ביי שחיטה חוץ שטייט דם שפך, גלייך איך צו איינס צום צווייטן, מה להלן אזוי ווי ביי שחיטה חוץ, שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, ס'אסור בהנאה, און די תורה האט געזאגט אז עס איז דא א איסור כרת אויף דעם, אף כאן אזוי אויך לגבי כיסוי הדם, שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה. ר' שמעון, פארוואס דרש'נט ער נישט די גזירה שווה? ווייל בפרשה פון כיסוי הדם, חיה או עוף אשר יאכל כתיב שטייט בפירוש אז די מצוה גייט אן נאר ביי א פלאץ ווי די שחיטה איז כשר אז מען גייט עס קענען עסן, אשר יאכל, מען קען עס עסן, that's where it applies. ור' מאיר, ההיא למעוטי עוף טמא הוא דאתא. ס'קומט ממעט זיין א עוף טמא אדער א חיה טמא, וואס זיי זענען קיינמאל נישט פון די second זיי זענען געבוירן געווארן זענען זיי נישט ראוי לאכילה, אבער דער וואס שעכט א מין טהור דארף עס צודעקן אפילו אויב די שחיטה האט נישט מתיר געווען פאר א technical reason from the outside. ר' שמעון, ר' שמעון האט דיך ענטפערן, עוף טמא מאי טעמא, what's the reason פארוואס א עוף טמא קען מען נישט עסן, דלאו פארוואס מען פארוואס די עוף טמא איז נתמעט געווארן פון די מצוה, דלאו בר אכילה ווייל מען קען עס נישט עסן, אשר יאכל doesn't include that. טריפה נמי, א כשר'ע פייגל וואס מען האט גע'שחט'ן, מען האט געפונען ס'איז א טריפה, אויך לאו בר אכילה, ממילא איז מסתבר צו included אין די מיעוט, און ס'איז פטור פון כיסוי הדם. והיינו דאמר רב חייא, דאס האט רב חייא אויסגעפירט, ראה רבי דבריו של ר' שמעון, אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה בכיסוי הדם, ושנאו בלשון חכמים כדי צו ווייזן אז אזוי איז די הלכה. קומט אויס אז האבן ארויסגעלערנט דריי שיטות, ר' שמעון האט געהאלטן אלעמאל שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה, ר' מאיר האלט אלעמאל שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, הייסט יא א שחיטה, רבי האלט כיסוי הדם הייסט עס נישט קיין שחיטה, ביי אותו ואת בנו איז א שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה. אמר רב אבא, פ"ה עמוד ב', לא לכל אמר ר' מאיר אז שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, נישט לגבי אלע rules האט ר' מאיר געהאלטן אז שחיטה שאינה ראויה הייסט שחיטה, נאר וואס דען, מודה ר' מאיר שאין מתירתו באכילה, די גמרא וועט מסביר זיין exactly וואס דאס מיינט אז ס'איז נישט מתיר באכילה די בהמה. זאגט די גמרא ולא לכל אמר ר' שמעון שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, נישט אלעמאל האט ר' שמעון געהאלטן אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה, נאר וואס דען מודה ר' שמעון שמטהרתה מידי נבילה אויף אזויפיל ער וועט עס אויפטון ס'איז מטהר נבילה. so אמר מר, די גמרא מסביר, לא אמר לא לכל אמר ר' מאיר שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, נאר וואס דען מודה ר' מאיר שאין מתירתו באכילה, פרעגט די גמרא פשיטא, טריפה בשחיטה מי משתרי, גייסט צו א הוה אמינא אז ס'זאל מתיר זיין א טריפה, אוודאי אויב ס'איז א טריפה טאר מען עס נישט עסן, זאגט די גמרא לא צריכא, לשוחט את הטריפה, מ'שחט א בהמה וואס איז טראגעדיג און די מאמע איז א טריפה, ומצא בה טרעפט inside בן תשעה חי א בן פקועה fully developed, so ער הייסט שוין נישט קיין אבר פון די מאמע, ער הייסט נישט קיין ירך אמו, אזוי ווי א רעגולער עובר, אויב אזוי גייט די טרפות אים נישט אסר'ן, נאר וואס דען מ'דארף אים שעכטן. so וואס איז די חידוש? סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען, just like אנדערע בן פקועות ווערן מותר ווען מ'שעכט די מאמע, איז אפילו דער עובר וואס איז די זון פון א טריפה, היות מ'האט געשאכט די מאמע זאל עס ווערן כשר. הואיל דאמר ר' מאיר שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, אויב שחיטה שאינה ראויה הייסט שחיטה, תהני ליה שחיטת אמו ולא ליבעי שחיטה, זאל די קינד נישט דארפן האבן קיין שחיטה, מ'זאל עס treat ן ווי א regular בן פקועה, קא משמע לן לאזט מיך רבי אבא הערן, ניין, די מאמע איז א טרייפה איז עס נישט מתיר די עובר לאכילה, נאר מ'דארף שעכטן די קינד separately, ווייל אויב דו גייסט מתיר זיין די קינד מיט די שחיטה פון די מאמע, קומט אויס ס'האט א דין אזוי ווי איינער פון די איברים, ס'האט א דין אזוי ווי איינער פון די איברים, איז אויב די מאמע איז א טרייפה איז די קינד זיכער א טרייפה. פרעגט די גמרא ותסברא, קענסטו דען אזוי מסביר זיין רבי אבא'ס ווערטער? והאמר רבי מאיר, רבי מאיר האט געזאגט אויבן די ע"ד עמוד א', ער דינגט זיך מיט די חכמים און ער זאגט בן פקועה אפילו פון א כשר'ע בהמה, טאמער ס'איז געווען fully developed און ס'גייט ארויס לעבעדיגעהייט, טעון שחיטה דארף מען עס שעכטן מן התורה, ס'ווערט נישט מותר בשחיטת אמו, אויב אזוי וואס דארף מען מיך דא לאזן הערן א חידוש, ביי א טרייפה זאלסטו וויסן ער ווערט נישט מותר בשחיטת אמו, אפילו אויב ס'איז כשר וואלט עס אויך נישט געווען כשר. זאגט די גמרא, רבי אבא רעדט דא טאקע וועגן א בן פקועה fully developed וואס מ'האט געטראפן ביי די מאמע וואס איז געווען א טרייפה. איי האסטו געפרעגט, לכאורה אונז האבן עס שוין געלערנט לויט ר' מאיר, יעדע בן פקועה דארף האבן שחיטה, וועל איך דיר זאגן לא צריכא, דרבי סבר לה כר' מאיר וסבר לה כרבנן, רבי split ט, מיט איין זאך האלט אזוי ווי ר' מאיר, מיט איין זאך האלט אזוי ווי די רבנן, סבר לה כר' מאיר דאמר שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, וסבר לה לגבי בן פקועה כרבנן וואס דינגען זיך אויף ר' מאיר, דאמר זיי האלטן אז שחיטת אמו מטהרתו גייט יא מטהר זיין, so כיוון דאמר רבנן. היות די רבנן האלטן אז שחיטת אמו מטהרתו אז ווען מ'שחט די מאמע it works for the child as well, רבי האט approved די פסק, אויב אזוי וואלט געווען א הוה אמינא לגבי א טרייפה, תהני ליה שחיטת אמו אפילו די מאמע איז א טרייפה זאל די שחיטה פון די מאמע העלפן אז די קינד זאל ווערן מותר, ולא ליבעי שחיטה מ'זאל נישט דארפן שעכטן די קינד, משמע לאזט מיך רבי אבא הערן ניין, די מאמע איז א טרייפה, קען נישט די קינד באקומען קרעדיט א כאילו עס איז שוין געשחטן נאר מ'דארף אים שעכטן separately און דעמאלס וועט ער זיין כשר. Part two, ולא לכל אמר רבי שמעון שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, נאר מודה רבי שמעון שמטהרתה מידי נבילה. פרעגט די גמרא פשיטא, וואס האט רבי אבא דא געדארפט מחדש זיין? דאמר רב יהודה אמר רב, ואמרי לה במתניתא תנא, טייל זאגט מען עס געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק וכי ימות מן הבהמה אשר לכם לאכלה, הנוגע בנבלתה יטמא, היות עס שטייט מן הבהמה און נישט אלע, טייל בהמות, גיי איך זאגן מקצת בהמה מטמא, נאר א חלק פון די בהמות וואס זענען געשטארבן זענען מטמא בנבילה, און מקצת בהמה אינה מטמא, א טייל איז עס נישט מטמא קיין נבילה, ואיזו זו וועלכע איז נישט מטמא בנבילה, זו טריפה ששחטו, אפילו though, even though מען גייט עס נישט קענען עסן, אויף אזויפיל גייט די שחיטה פון די טריפה העלפן, קיין נבילה גייט עס נישט זיין, ס'וועט נישט מטמא זיין מדיני נבילה. זאגט די גמרא לא צריכא, נאר לשוחט את הטריפה והיא חולין בעזרה, אויב איינער האט געשחטן א טריפה און ס'איז חולין בעזרה, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא השוחט את הטריפה, איינער שעכט א בהמה און ס'איז obvious אז די בהמה איז א טריפה, למשל ס'פעלט א פיס, ס'איז זייער קלאר אז די בהמה איז א טריפה, וכן השוחט ונמצאת טריפה, טאמער מ'האט עס געשחט'ן regular it looked good from the outside, מ'האט געטראפן ס'איז א טריפה נאכדעם, זה וזה, סיי אויב מ'האט געזען פארדעם, סיי טאמער מ'האט אויסגעפונען נאכדעם, חולין בעזרה איז רבי שמעון מתיר בהנאה, זאגט רבי שמעון ס'איז מותר בהנאה, היות ער האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה, איז כאילו האסט גענומען א מעסער און געהארגעט א בהמה אין די עזרה, דעמאלסט איז עס ווערט עס נישט אסור בהנאה. דווקא א שחיטה וואס וואלט געקענט זיין qualified איז א פראבלעם אין די עזרה. אבער די חכמים אסר'ן זיי זאגן אז זיי האלטן אז אפילו א שחיטה שאינה ראויה הייסט אויך א שחיטה. אויב אזוי סלקא דעתך אמינא וואלט איך געוואלט מיינען הואיל ואמר רבי שמעון די ברייתא אז פלייש פון א טריפה אין א עזרה איז מותר בהנאה, אלמא לאו שחיטה היא כלל אז ס'האט zero א דין שחיטה, אימא זאג מידי נבילה נמי לא מטהרה טאמער ס'נישט קיין שחיטה זאל עס האבן א דין נבילה אויכעט. קא משמע לן לאמיך אבער הערן א חידוש אז רבי שמעון איז מודה די שחיטה גייט העלפן אז ס'זאל מטהר זיין די דין טריפה פון דין נבילה ס'ווערט נישט טמא אזוי ווי נבילה. קומט אויס א טריפה וואס מ'האט גע'שחט'ן עזרה לויט רבי שמעון גייט זיין א אינטערסאנטע זאך לגבי די דין פון חולין שנשחטו בעזרה גייט די שחיטה הייסן כאילו ס'איז נישט קיין שחיטה at all און ממילא איז עס מותר בהנאה לגבי טומאת נבילה איז עס גיי איך זאגן אז ס'איז א שחיטה און ס'גייט העלפן צו ראטעווען מדין נבילה. אז ס'דא א מחלוקת תנאים ביי חולין שנשחטו בעזרה, דאס וואס איז אסור בהנאה איז מדין תורה אדער ס'איז נאר מדין חכמים? קען זיין ווייל מ'האט עס געשחט'ן אין די עזרה גייט א מענטש טראכטן אה טאמער ס'וואלט געהאט קדושת קרבן און ער גייט עס עסן אינדרויסן פון ירושלים גייט מען זאגן אה מ'מעג עסן קדשים אינדרויסן ס'איז נישט קיין פראבלעם זעסט דאך ס'איז געווען אינעווייניג מ'מעג עס עסן it's not a problem. אויף רבי שמעון די ברייתא זעהן מיר אז ער האלט אז ס'איז א איסור תורה ווייל ער האט געזאגט אז בהמות חולין טריפות וואס מ'האט געשחט'ן אין די עזרה איז מותר בהנאה אויב דו האלטסט אז ס'איז אסור אלס א גזירה מ'זאל עס נישט עסן קדשים בחוץ, איז נישט קיין חילוק טאמער ס'איז א שחיטה ראויה אדער שחיטה שאינה ראויה, by either way קען מען זיך טועה זיין זאגן עי מ'זעט אז קדשים inside איז okay. אלא מאי מוז זיין ס'איז א איסור תורה ממילא איז דא די strict חילוקים טאמער ס'איז געווען א שחיטה ראויה אדער נישט. סאו אמר ליה רב פפא לאביי וסבר ר' שמעון חולין בעזרה דאורייתא, דו גייסט מיר זאגן אז חולין ר' שמעון האלט חולין בעזרה איז א איסור דאורייתא? אמר ליה אין, זאגט ער יא. והתנן, אזוי האבן מיר טאקע געלערנט אין א משנה מסכת תמורה, ס'דא פארשידענע איסורי הנאה וואס מ'דארף באגראבן, פארשידענע וואס מ'דארף פארברענען. So חולין וואס מ'האט געשאכטן אין די עזרה דארף מען באגראבן. רבי שמעון אומר, חולין שנשחטו בעזרה קען מען נישט באגראבן, ס'איז not enough. נאר ישרפו באש, מ'דארף עס פארברענען, כדי מ'זאל עס נישט exchange ן, אויסמישן צווישן א בהמה פון א קרבן וואס האט באקומען א פסול נאך די שחיטה, למשל ס'איז פלייש איז געווארן טמא אדער ס'איז געווארן נושא, וואס דעמאלסט איז שריפה. וכן היו, וכן חיה שנשחטה בעזרה, even though יעדער איינער ווייסט א חיה קען מען נישט ברענגען פאר א קרבן, ס'איז נישטא קיין שום קרבן וואס מ'קען ברענגען פאר א חיה, דארף מען אויך פארברענען. יעצט אי אמרת בשלמא מדאורייתא, אויב דו האלטסט אז רבי שמעון האלט אז חולין שנשחטו בעזרה איז אסור מדאורייתא, היינו דגזרינן חיה אטו בהמה, פארשטיי איך okay מ'מאכט א גזירה פון א חיה, מ'זאל נישט צוקומען צו א בהמה אין די עזרה. אבער אלא אי אמרת דרבנן, אויב דו גייסט מיר זאגן די גאנצע איסור פון חולין בעזרה איז נאר א איסור מדרבנן, בהמה מאי טעמא, what's the reason פארוואס דו זאגסט אז א בהמה אין די עזרה איז אסור, דילמא אתי למיכל קדש מחוץ מ'זאל נישט צוקומען צו א גזירה, right? מ'זאל נישט עסן קיין קדשים אינדרויסן. So היא גופא גזירה, די בהמה איז נאר א איסור חכמים. ואנן ניקום ונגזר גזירה לגזירה גייט מען יעצט אסר'ן חיה, אטו א גזירה דרבנן פון די חכמים, קומט אויס ס'איז א גזירה לגזירה און מ'טוט נישט אזוי, אלא מאי מוז זיין, ר' שמעון האלט חולין שנשחטו בעזרה איז אסור מן התורה, ממילא איז א one step גזירה, א חיה אטו בהמה, that's understandable. זאגט די גמרא, רב חייא נפל ליה ינובא בכיתניה, רב חייא האט געטראפן דארטן certain bugs, sounds like a moth, אין זיין cotton צו זיין פשתן, whatever it was אין זיינע future סחורה. אתא לקמיה דרבי איז רב חייא, לאמיר געדענקען רב חייא איז געווען דער שרייבער פון די ברייתות, רבי איז געווען דער שרייבער פון די משניות, so ער האט געהאט א פראבלעם, איז ער געקומען צו רבינו הקדוש, זאל אים זאגן א עצה וויאזוי קען ער זיך ראטעווען, וויאזוי קען ער save ן זיין crop, זיין goods. אמר ליה האט רבי געזאגט, שקול עופא, נעם א פייגל ושחוט על ביבתא דמיא, שעכט עס אויף א שיסל פון וואסער דארט ווי די flax ליגט, דמורח דמא ושביק ליה, די פליגן, די moths, גייען שמעקן בלוט און זיי עקלן זיך פון די בלוט, ממילא גייען זיי ארויסשווימען פון די וואסער. פרעגט די גמרא היכי עביד הכי, וויאזוי מעג מען שעכטן די דם השחיטה אריין אין די וואסער, אן צודעקן מיט עפר? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, השוחט, איינער שעכט א פייגל אדער א חיה, וצריך לדם, ער דארף האבן די בלוט, חייב לכסותו, מוז מען עס צודעקן, even though וועגן דעם ער דעקט עס צו מיט ערד קען מען עס שוין מער נישט נוצן, איך קען זיך נישט העלפן, ס'איז דא א מצוה פון כיסוי הדם. כיצד יעשה, וואס זאל ער טון? או נוחרו, אדער זאל ער אויפרייסן די סימנים שלא בדרך שחיטה, או עוקרו, אדער רייסט ער אויס די סימנים. So אפאר יאר צוריק געווען א שערוריה, איינע פון די פלעצער ווי מ'האט גע'שחט'ן כפרות ערב יום כיפור, איז קלאר געווארן אז די די מ'פלעגט עס אמאל שיקן קיין פארשידענע מוסדות פלעגן עס נעמען די chickens פאר פלייש פאר א גאנץ יאר, די store it, clean it, store it, און די חדר האט עס געגעסן א גאנץ יאר, צו פארשידענע אנדערע מוסדות האבן עס גענומען. אבער לעצטנס האט עס קיינער נישט געוואלט נעמען, דארף מען דיין געשאכטענע כפרות, עס רינט בלוט פון אלע, whatever, it's just not pleasant, עס ליגט אין די boxes נאכגעלאזט שעה'ן לאנג, קיינער האט עס נישט געוואלט נעמען, so באמת איז נישט קיין פראבלעם מען שעכט עס גייט אין די garbage, זאל זיין א כפרה, ווייסט נישט געפערליך, אבער די פראבלעם איז געווען היות עס ווערט נישט געגעסן, ווי אזוי קען מען מקיים זיין כיסוי הדם מיט א ברכה? היות ס'איז נישט עומד לאכילה, לכאורה איז א פראבלעם צו מאכן א ברכה פון כיסוי הדם אויב ס'איז נישט עומד לאכילה. אבער דא פון דער גמרא זעט מען א ראיה אז ווילאנג די פלייש איז ראוי לאכילה, even though דו גייסט עס נישט עסן, ביסט נישט מחיוב אין כיסוי הדם, even though מ'גייט עס נישט עסן איז מען נאך אלץ מחיוב אין כיסוי הדם, ווייל די גמרא זאגט, ער האט עס געטון אויף א אופן וואס איז נישט ראוי לאכילה, עוקרו או נוחרו, אויב אזוי איז נישט מחיוב אין כיסוי הדם. טאמער ס'וואלט געווען א שחיטה כשרה איז מען אלעמאל מחיוב אין כיסוי הדם, so לויט דעם איז wouldn't be a issue אז ס'גייט גיין אין די garbage. זאגט די גמרא כי אתא רב דימי אמר האט ער געזאגט עשה טריפה אמר ליה אז רבי האט געזאגט צו רב חייא נישט שעכט עס נאר מאך עס פאר א טרייפה, מאך עס קודם פאר א טרייפה נאכדעם זאלסטו עס שעכטן אריין אין די וואסער אריין, ווייל א שחיטה פון א טרייפה איז א שחיטה שאינה ראויה, דאס דארף נישט האבן קיין כיסוי הדם, again, איינמאל ס'איז א טרייפה הייסט עס שוין נישט קיין שחיטה ראויה, אז ס'איז נישט קיין שחיטה ראויה דארף עס נישט האבן קיין כיסוי הדם. כי אתא רבין, רבין זאגט אמר, זאגט צא נחור אמר ליה, מען זאגט גיי שנייד די סימנים שלא בדרך שחיטה, און אזוי וועט ער זיין פטור פון כיסוי הדם, און נאכדעם עסטו נעמען די בלוט און אריין לייגן דארטן אריין אין די מי משרת פון די פון די פשתן. זאגט די גמרא למאן דאמר צא טרוף, לויט די שיטה וואס האלט אז מען זאגט ער זאל עס מאכן פאר א טריפה, מאי טעמא לא אמר צא נחור, וואס האט אים געשטערט צו זאגן גיי רייס עס אויף, וכי תימא קסבר קען זיין אז רבי האלט אז אין שחיטה לעוף מן התורה בעצם א פייגל שטייט נישט מפרש אין די תורה די rules ווי אזוי מען זאל שעכטן א פייגל, so קען זיין ער האלט אז מן התורה דארף מען נישט שעכטן קיין פייגל, און נחירותו דאס וואס ער רייסט אויס די סימנים, זו שחיטתו דאס איז מן התורה good enough פאר א שחיטה, און אזוי ווי דער וואס שעכט א פייגל איז חייב צוצודעקן די בלוט אזוי אויך דער נוחר די סימנים ער רייסט אויס די סימנים איז אויך מחיוב אין כיסוי הדם, but כ'וועל דיך ווייזן אז ס'איז נישט ריכטיג, והתניא אונז האב איך געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר רבי זאגט שטייט אין די תורה וזבחת מבקרך ומצאנך כאשר ציוויתיך, און אויף ווי האט מען באפוילן צו ווי איז דא די דין השחיטה, אונז זעהן מיר נישט אין די תורה נערגעץ אז שחיטת חולין נאר ביי די פלאץ, so ווי איז די אנדערע פלאץ כאשר צויתיך? נאר וואס ווי האט די אייבערשטער באפוילן מלמד שנצטווה משה על הוושט ועל הקנה ועל רוב אחד בעוף אז מ'דארף האבן רוב פון איין סימן ביי א פייגל ועל רוב שניים רוב פון ביידע סימנים ביי בהמות. זעהן מיר בפירוש אז רבי האלט אז אפילו די פייגל דארף אויך האבן שחיטה מן התורה. אויב אזוי איז קלאר אז די מצוה פון כיסוי הדם גייט נישט אן ביי נחירה, נאר די איינציגסטע צייט ווען ס'דא כיסוי הדם if it's a proper שחיטה, נישט אויב מ'רייסט אויס די סימנים. אויב אזוי we're back to square one, פארוואס האט רבי געזאגט צו רב חייא לויט רב דימי מאך עס פאר א טרייפע פארן שעכטן, פארוואס האט ער נישט מסכים געווען מיט די מהלך רייס ארויס די סימנים? פ ו עמוד א', ס'איז דא רב דימי איז טאקע מודה דער וואס רייסט אויס די סימנים איז פטור פון מאכן כיסוי הדם. וואס האט רבי חייא געזאגט צו רבי מאך עס פאר א טרייפע, נישט דווקא דאס און נישט נחירה, לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא צא נחור, דלאו שחיטה היא כלל, נחירה איז זיכער נישט קיין שחיטה, און דארט בין איך זיכער פטור פון כיסוי הדם. אבל צא טרוף, גיי סתם מאכן פאר א טרייפע פאר די שחיטה, אימא שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה וליבעיא כיסוי זאל מען דארפן האבן כיסוי הדם, קא משמע לן רב דימי מיר געזאגט אז רבי האלט מאך עס פאר א טרייפע, און כדי צו לערנען אז אויף אזא אופן דארף מען שוין נישט האבן קיין כיסוי, כדרב חייא בר אבא, אז רב חייא בר אבא האט געזאגט אז ראה רבי דבריו של ר' שמעון וואס האלט אז שחיטה שאינה ראויה הייסט נישט קיין שחיטה ביי כיסוי הדם, און ער האט עס געלערנט בלשון חכמים צו ווייזן אזוי איז די הלכה. פרעגט די גמרא לויט די אנדערע שיטה, למאן דאמר צא נחור, לויט רבין וואס האלט, רבי האט געזאגט צו רבי חייא, מאך עס א טריי, הרג'ע די פייגל דורך אויסרייסן די סימנים, מאי טעמא לא אמר ליה צא טרוף, פארוואס האט איז נישט געווען happy צו זאגן מאך עס ערשט א טרייפה און נאכדעם שעכט עס, וכי תימא קסבר שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, ממילא אפילו א טרייפה דארף נאך אלץ האבן כיסוי הדם וואס ס'הייסט שחיטה, ס'זאל דיך ווייזן ס'איז נישט ריכטיג, והאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ראה רבי דבריו של רבי שמעון, בכיסוי הדם, ושנאו בלשון חכמים צו ווייזן אז אזוי איז די הלכה. און היות רבי האלט אז שחיטה שאינה ראויה איז פטור פון כיסוי הדם, וואס האט רבי געזאגט לויט רבין, רייס אויס די סימנים, ער האט נישט געזאגט זאלסט מאכן פאר א טרייפה. זאגט די גמרא, similar צו די פריערדיגע תירוץ, רבין האלט טאקע אז דער מטריף, איינער מאכט א טרייפה און נאכדעם שעכט ער עס, איז פטור פון כיסוי הדם. פארוואס האט רבי געזאגט צו רבי חייא, רייס אויס די סימנים, האט ער נישט געמיינט צו זאגן, איך וויל נישט זאלסט עס מאכן פאר א טרייפה, נאר לא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא צא טרוף דשחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, אויב אזוי ביסטו זיכער פטור פון כיסוי הדם, אבל צא נחור, אויב ער זאגט סתם רייס אויס די סימנים אן עס מאכן א טרייפה, אימא אין שחיטה לעוף מן התורה, אויב אזוי נחירתו זו שחיטתו it's considered א regular שחיטה, אויב אזוי האט מען דארף מען ליבעיא כיסוי מוז מען מאכן כיסוי הדם, קא משמע לן, אויף דעם האט רבין געזאגט אז רבי האט אים געזאגט רייס אויס די סימנים, כדי צו ווייזן אז א עוף דארף אויך האבן שחיטה מן התורה ווייל שטייט אין פסוק וזבחת מבקרך ומצאנך כאשר צויתיך, משה רבינו איז מצווה געווארן בעל פה אויף די סימנים ביי א פייגל מען דארף עס שעכטן, און ממילא אזוי ווי רבי האט געלערנט אין א ברייתא, און ממילא אויב האט מען אויסגעריסן די סימנים איז ער פטור פון כיסוי הדם. bottom line, סיי צא נחור סיי צא טרוף זענען ביידע גוטע וועגן to get out of כיסוי הדם, רבי האט געוואלט לערנען רבי חייא א נייע הלכה, לויט רב דימי צא טרוף איז א גרעסערע חידוש, לויט רבין איז צא נחור א גרעסערע חידוש. פרעגט די גמרא, וויאזוי קען זיין ס'איז אריינגעפאלן דארטן moths אין זיינע קליידער? ומי נפל ליה ינובא בכיתניה, קען דען זיין ס'איז אריינגעפאלן moths אין די קליידער? והאמר רבין בר אבא, ואמרי לה, אמר רב אבין בר שבא, די דורות נאך די צווייטע בית המקדש זענען געווען האבן זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, so חוץ פון די עול השעבוד זיי האבן געווען משועבד צו די רוימיים, האבן זיי געהאט פארשידענע שוועריקייטן און שווערע צרות וואס איז צוגעקומען. ומשעלו בני הגולה, ווען מ'איז ארויסגעקומען פון גלות, מ'איז ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל, פסקו הזיקין האט זיך אויפגעהערט די comets, די flying shooting stars, meteors, meteors, meteor, meteorites, okay, comets, ביידע מיינען די זעלבע זאך, און והזוועות, דאס איז earthquakes, והרוחות, דאס איז די שווערע ווינטן, tornadoes I guess, ורעמים און בליצן, ולא החמיץ יינם, די וויין איז נישט קאליע געווארן אין ארץ ישראל, ולא לקו פשתנם, די flax איז נישט געווארן קאליע. מען האט געפרעגט וועמענס זכות איז דאס די אלע גוטע זאכן געשען? ונתנו חכמים עיניהם ברבי חייא ובניו, עס איז זייער זכות ווייל זיי האבן געטון אזוי פיל, זיי האבן פארשפרייט תורה אויף א גרויסע אופן, ממילא איז זייער זכות זענען געקומען די אלע גוטע זאכן. so זעהט מען בימות רבי חייא, אין זיין זכות איז קיינער נישט באקומען קיין פשתן. so איז די פשתן נישט קאליע געווארן, so וויאזוי קען זיין זיין אייגענע פשתן זאל יא קאליע ווערן? זאגט די גמרא כי מהניא זכותייהו אעלמא פאר אנדערע מענטשן, אדדי לא, אבער פאר זיך אליינס נישט, אזוי ווי אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, די שוסטער גייט בארוועס, use whichever expression fits you right. כדרב יהודה אמר רב, אזוי ווי יהודה אמר רב האט געזאגט, דאמר רב יהודה אמר רב, בכל יום ויום בת קול יוצאת ואומרת כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לו בקב חרובין מערב שבת לערב שבת, ער איז געווען א מורא'דיגע מסתפק במועט, ער האט זיך נישט געוואלט משתמש זיין מיט זיינע זכותים אויף דער וועלט, און ממילא האט רבי חייא געליטן פון די פראבלעמען, ער האט נישט געוואלט נוצן זיינע זכותים, אבער טייל זאגן ווייל ער איז געווען א מסתפק במועט. אין דעם זכות האט ער געקענט אויפטון פאר אנדערע אז זיי זאלן יא האבן אלעס וואס זיי דארפן. וואס זאגסטו יאסי? קען מען compare these two. מ'זעט אז דער צדיק אליינס וואס אין זיין זכות. ניין, but but ר' חנינא איז by choice. ביי ביי ר' הונא who was it over here? ר' חייא. ר' חייא wasn't by choice, he was suffering from it. אה, ברענגט ארויס די יסוד אז מ'זעט אז דער צדיק אליינס, פיין, דער צדיק האט wasn't saved from his own in his own merits. On that note, לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער און באגריסן ר' ליפא פארן קומען, we missed him so much.